Patalo ma tongnai bo tei patha maliya. Tei boni thani soba thang se ba. O thangya, omo dalar ni. Patal Kanya ni loge thang bai di. Patal Kanya, dalar Kanya kiba. Patal Kanya, Patal Kanya, aswk dalar sakra. Bono chwngno bwswk kokrok salwi chakha. TPF ni bwswk kokrok salwi chakha. Raja jora o thangwi kokrok salwi chakha. Patal Kanya. Patal Kanya, Patal Kanya no chwng aswk khe jole kha. Patal Kanya dalar sanai ba bubagra, bubagra. 6 mas, 6 mas, sakha, hathai kotor, 6 mas nangnai chini kagoj potro se khaiyani, apnani pore implement khaijaknai, chini manthai sokthai rokni bagwi, thuk paroi apnani bo kagoj potro implement khailainai hwnwi chini bubagra samano se, 6 mas, 6 mas kagoj potro thikna khaiya hwnwi 6 mas ma bo meeting bo ma khaiya, meeting bo ma khaiya, kok bo ma khaiya hwnwi se bo dalar sa. Bo dalar samani, dalar samani bo proman tongnai, implement wngkhani pore se tei bo loge tongya wngnai. O Patal Kanya, bo o Patalo ma tongnai bo tei patha maliya. Tei boni thani o soba thang se ba. O thangya, omo dalar ni. Dalar, dalar, dalar bwrwi ni. Joto no saima kha tabok. Boni, te boni tangmani, twimani. Bo hwnkhe rango naituk thangmani ba. Rango ni jaga thang kha. Boni dalar. Tabok phano pairano aste aste nukjak tongo. Bo boni loge hinai rokno ang koyani muchungo. Patal Kanya ni loge thang bai di. Patal Kanya, dalar Kanya kiba. Bo loge dalar, dalar sawi si. Boni dalar sawi si. Boni rajniti no bo thungnani nai. Tani bo boni TPF no bo khiri thang BJP o le thangwi rwna ba. Oke bahai ke bo jati no hamjakma kwlai ba. Jati no hamjakma hwnkhe aswk hwnkhe chini bubagra. Chini bubagra se jati no hamjakma. Jati ni bagwi bo kawi, jati ni bagwi bo tabok, tabok jati ni bagwi no bisai tongo. Haini bagwi no chwng aswk aswk hamjakma, aswk khe tabok chini uklok ni thinang ni bagwi bwskango chini bwsai rok ni bagwi bubagra sena thwkjak sidi. Ang nirok ni Tiprasa rok ni bagwi ang kalainai. Tini no bondo wngkha. 3 tarik no saklai kha. Chini bagwi o ma bondo wngkha. Ani bagwi.